Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi phaijaoka athuk bai milok songchana hinwi. Agi nana songrok ekdom kotor kotor khe songcharo milok bai athuk haya khe a gura rok khlaiwi songcharo ta. Khe obono muitu manai ang tini songnani hinwi uansukha. Khe phaidi ani video paisak norok nai tongdi, hwnkhe norokbo nugwi manano bahai khe agini nana songrok songwi cha. Nahadi athuk, oro athuk 400 gram tongo. O athukno bwswng rok kwbang tong ba poriskar khe sainai tei milokno bo helep bai gernai, jotono ready khainai. Nahadi ang milokno helepkha, helepna swkang poriskar khe kaham khe sui nakha tei helep bai suya hinwi ta. Obono milokno hwnkhe ang tabuk milokno ekdom rubui rubui kheno helepkha, nahadi mo hai khe helebwi nakha, mane helep bai tei suya ta bono, hwnkhe helepna swkang sui nakha. Khe athukno bo poriskar khe bwswngno sai ekdom kwchwng kuphur wngya sa porjonto sukha, baksa chikon chikon rok khe gele se thangbai sio, hwnkhe ekdom ready wngkha, sui akui nabaikha. Hwnkhe songnani bagwi piyaj tei moso kwthang phekogwi nakha, berma ma bwrwino bokhorok khibi bophor thegwi nakha. Hwnkhe karai o thok rwnai, karai bo tungkha ba. Hwnkhe agi nana songrok hwnkhe berma rok rwi songo, aboni bagwi belai no thogo ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe tamo mosla mang se bodre bodre rwi chao, berma rok rwi chaya aboni bagwi. Hwnkhe bisi mosla rok chao ta tabuk hwnkhe. Hwnkhe ang thok tungwi hai khe hwnkhe nahadi, piyaj no rwi rwkha, hwnkhe piyaj rwma yagulo hwnkhe ang moso no bo rwi rwano. Moso no bo piyaj bai baksa no kisa chaksi chaksi khai naono hinwi khe tabuk kolwi rwi rwnai piyaj bai moso no kisa kwchak kwchak khlainai tei chaksi chaksi khainai. Amoni pore berma rwnai. Berma rwi chakha hwnkhe belai no milok rok, athuk rok ba a gura rok songkhai belai no thogo. Aboni bagwi hwnkhe nahadi ang kisa chaksi chaksi khaikhe o jora berma rwi rwsinai. Berma bo thok kutungo rwkhe dadi no goliwi thango ta, thok kutungo tabuk kolkha hwnkhe logi logi no goli thango hwnkhe logi logi no golimani yagulo hwnkhe ang oko athukno rwi rwsinai, athukno mane kwthwng bahai rok rohorna bagwi ta o jaga o tabuk athuk rwi rwsinai, berma to goli thangkha. Athuk rwkha hwnkhe athukno bo mubu munai bo, hwnkhe tai piyaj rok bahai rok bo athuk bisingo habwi motomnai ta, aboni bagwi hwnkhe tabuk bono athuk rwi rwkha, tabuk ba kolnai nahadi kutung nangkha na athuk hwnkhe chaksai se thango ekdom. Hwnkhe bono tabuk kisa muphunai ta bono. Athukno muphunai kisa, muphunwi kisa motom khlainai ta athukno, abo hai kheno. Tabuk o jora o som rwnai 1 chamuch, tarpore hwnkha khe swtwi rwkha 1 chamuch, tarpore hwnkhe jeera powder no rwi rwsinai 1 chamuch. Jeera powder 1 chamuch rwkha, tei kunu mosla rwya. Hwnkhe tabuk hwnkha khe khaile powder, mane powder jatiyo packet mang manwi chalaio ta. Hwnkhe agi hwnkha khe, agi nana songrok hwnkhe jeera astano hului rwo, hwnkhe mui teibo motomwi thogo ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe readymade, mane sele tabuk borok rok hwnkhe hulna naiya. Powder mano hwnkhe powder no rwi songwi chao ta abo hai. Aboni bagwi tabuk borok hwnkha khe gas rok bisi problem wngo ta, sori rok bisi rugi rok wngo ta, aboni bagwi. Khe nahadi amo hai kheno athukno ang rwui nai. Kolwi rwkha, kolwi rwmani yagulo hwnkhe bono bwtwi rok phwrannai nahadi. Mo hai khe bwtwi rankha, thok simi se kasai tongo. O jora o hwnkhe tabuk milokno rwi rwsinai. Milok kuchi kuchi khe helepjakno ang rwi rwkha nahadi. Milok helebwi bo kaham khe mix khai rwnai bono, mosla rok bai tei athuk rok bai khe milokno kaham khe mix khainai ta. Khe kaisa koimung, norok jodi no ani channel o kwtal wng tongkha khe norok ani channel no subscribe khai rwdi, tei ani video no like rwdi tei share khaidi nokni friends tei family rokno, aswkno hambai. Khe norok ano comment swina rok bo ta pokdi, norok ano comment swidi, norokni hamjakma ang belai no nango, aswkno hambai. Nahadi milokno bo mix khai rwbai khe hwnkhe tabuk bono hor kom khai kisa kholobwi rwnai, tam bagwi hor kom khaina nangkhe milokno ang helep bai suya bwla hwnkhe dry wngwi tongo, aboni bagwi milokni bwsakni bwtwi tikhlaina bagwi hor kom khai rwna nango. Tangkhe nahadi khulogwi naikha hwnkhe milokni bwtwi nongkhorkha, tabuk khai hor kwbang khai rwui no kolwi tong mano. Khe abo hai norok chikon chikon rok norok muitu narwk di ta, karon o milok to helepjak, helebwi suya ba kwran wngwi tongya diba, hwnkhe khamwi phano thangwi mano. Aboni bagwi hor kom khe puila milokni bwtwi nongkhor rwdi, tarpore hwnkha khe hor kwbang khe songwi mano ta. Nahadi teibo kholobwi rwgwi khulogwi naikha khe tei bwtwi nongkhorkha, hwnkhe tabuk bono hor kwbang khaino songwi tongo tabuk, hwnkhe haino hai kolwi rwbaima yagulo bono haino hai kholobwi rwnai. Holobwi nai haino hai taisa khulugwi naiphinai, bahai wngkha naiphinai taisa nahadi, bwtwi rok ranani suru hai wngkha, milok rok munui se thangkha, nokni milok bwla nogo bario kaimani milok hwnkhe ekdom lobsa khe munu, ekdom thobo thogo, bazarni hwnkhe kwrak wngwi tongo, kwchwng wngwi tongo, mui songkai bo doi muphunwi maya ta abo hai wngo. Bazarni milok hwnkhe, khe sob somoino chwng nogo kai chakhai thobo thogo ta. Khe agi nana songrok hwnkhe bario no mwkhitwng kai bo chabo chaba borok khai, aboni bagwino bong mui rok bo aswkno thogo ta. Abo hai khe nahadi, kok kolwi rwgwi bwtwi ranani suru wngkha, milok khai to munui se thangkha iko nahadi norok nugwi tongkha na. Milok khe munui se tongkha, hai phano taisa bwtwino phwranai, o bwtwino phwranai khibnai ta, kwran khlaiwi chanai, mo hai khe, mo hai khe milok bai athuk belai no thokjago ang khai, tabuk waisa chaya, bar bar no chakha onek no, nahadi mo hai khe ang kolwi taisa kholobwi ri riphinai, aboni pore taisa khulugwi naikha hwnkhe nahadi ekdom dry wngkha tabuk, hor off khai rwkha hwnkhe obo ekdom dry wngwi thanai, ang hor off khai rwsinai tabuk, nahadi mo hai wngkha, ekdom milok rok kepegwi thamai khe athuk mang se sijagwi tong sio ekdom. Aboni bagwi nahadi mo hai wngwi thangkha tangkhe tabuk ang hor off khaima yagulo doina bwlai kisa rwnai, nong yago doina bwlai tongkhai rwdi, kwrwi hinkhe to ta rwdi, hai phano thogo doina bwlai kwrwi phano, hwnkhe ani yago kisa tongo hwnkhe ang rwi rwkha, hwnkhe doina bwlai rwi rwui mix khai kolwi ri riphinai taisa haino hai. Kolwi rwmani yagulo hwnkhe ang 15 minute haino hai kholobwi tonwi tonphinai 15 minute. 15 minute ni yagulo norokno haino hai phunukgano 15 minute ni yagulo ta. Hwnkhe nahadi 15 minute yagulo mo hai wngkha tabuk kaisa plate o khoksa sinai chanani bagwi ready wngkha ekdom milok to norom khai ekdom gelai thamaikha milok. Hwnkhe tabuk athuk bo nahadi mo hai khe ekdom athuk kolom wngkha. Omo hai khe athuk kolom khe norok milok songwi chai naidi, belai no thogo. Nahadi ang kaisa plate o khoksakha, tabuk chawi mankha ready ekdom chanani bagwi. Hwnkhe kha khaio norok buji mankha na hwnwi berma rwui songwi chakhai bo belai no mui thogo. Abo hai khe norok jodi no chaya hwnkhe mosla rok kom khaiwi mosla rok rwyawi berma bai simi songwi chadi, chini sorini bagwi bo kaham tongnai. Kha khaio norok buji mankha na hwnwi taisa norok bai malainai next video o. Hambai.